Zune musolman nam mandi, azan funi baade mosjidor maze nomaz no foitto, bazaror maze markete markete gurito, ze maiyafua nomaz no foitto, Allah bole kiyamotor maçor maze maiyafua morotfua unore, benomazi maiyafua morotfua unore, Allah bole cúoror cókol banai tulibo. ومصيرهم إلى النار. Yar baade hoçé diba laibo ze? Jahannamot diba laibo. Tóile mar muhútaram buzurg dustó, nomaz no fora hoddé yián ekka ekka hóraf né beci hóraf ze? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, من ترك صلاة متعمدا فقد كفر. Honó uggwá musolmanor maiyafua morotfua zodi issá gorí góror maze boi táki, duanor maze boi táki, zua kélai kélai, sokka kélai kélai, gaza hái hái, mod hái hái zodi góror maze boi táki zodi honó uzor sára ek ottó dui ottó nomaz no foredde óile, Rosule formadde kufuri guná goijjé, nauzubillahi min zalik. Ki guná bole ze? E hádisor matahate zaiyóre imam ókkolor bútore uggwá Ahmad bin Hambal rahmatullahi alaihi uggwá imam asé, íbar fotuwa óilde ze musolmanor maiyafua morotfua góror maze boi tái baade nomaz no forer, duanor maze boi tái baade nomaz no forer, illa zua kélai kélai, duan besi besi, duniyabi ham gorí gorí nomaz no foredde óile, فاقتلوه, illa naforman íba Allar diya zominot, Allar diya zominor maze solafira goríbar odikar nai, íbare kotol gorí félo, nauzubillah. Benomazire ki gorí felaito hoiyé dé? Kotol gorí felaito hoiyé dé. Tóile nomaz no fora, yián ekka ekka hóraf né beci hóraf ze? Añárar Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi ziba asé, íba óilde Allahu Akbar. Nobi zeén barikka faiyí, añára imam faiyí dé, imam maiyó barikka, alhamdulillah. بو حنیفہ بود امام باصفا، آ سراج امتان مصطفیٰ. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir fotuwa óilde, ze musolmanor maiyafua morotfua honó uzor sára zodi nomaz no foredde óile, nomaz zodi kaza gorí feledde óile, Allah Rabbul Alaminor ain óilde, manúic íbare bole ziyolot bon gorí rakóya, حتى تاب. Zetodin foijjonto nomaz no foredde, yiánolla touba no gore, etodin foijjonto ziyolottu sári no diyo. Nauzubillahi min zalik. Etolla musolman báiyain ól, nomaz no fora yián dhoóñr oforad né cóñço? Muhtaram buzurg dustó, Ibrahim alaihis salatu wassalam nizor bafolla zettót maze suaris goríbo, Allah bole, "Ó bodú Kholil, añí tuáñre odikar di, thík asé, mogor honó beiman ólolla no. Tuáñr baf azor loi tuáñr loi somporko asé, mogor imanor somporko nai. Imanor somporko nai de etolla tuñí zodi Ibrahim añár Kholil ói baade azorolla zodi suaris goródde óile suaris házor no aibó." Subhanallah. Eto boro Kholil, ze Ibrahim alaihis salatu wassalamore Allah Rabbul Alamin, وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. Allah Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalamore dhoóñr dhoóñr bole tinnán forikká goijjé, subhanallah. Fottí ek forikkár maze Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalam fas goijjé. Ek nombor maze forikká goijjé de, Allah zettót maze Ibrahimore Kholilor bole thaithel diyé, etor maze feresta ól Allar hañsé zai hoódde, "Allah, duniyair maze eto manúic táite uggúa mucírikor fua Ibrahimore keén Kholil banaila?" Baf de mucírik, but fuzari. Edún manúic táite Allah, one uggúa but fuzarir fua Ibrahimore ken one Kholil banaila? Kholil mani dustó, bondú. Tinnúa word monot raká foribó. Uggúa Kholil, uggúa Habib, uggúa Sodik. Tinúar maána dóilla ene bondú, Banglar mazé hoilé. Kholil hoóde zibá Allalla fol óiye. Habib hoóde honnúa hoi faro né? Zibállai bóle Robbul Alamin nize baze fagol ói giyói. Subhanallah. Añárar nobi óilde Habibullah, Allar dustó, Allar bondú. Ibrahim Kholilullah, Ibrahim Allar bondú. Ibrahim alaihissalatu wassalamore zettót mazé eto boro thaithel yián diyé, ferestá ókkole Allar hañsé zai órtal gorér. Allare zai hoódde, "Ó Robbul Alamin, duniyair mazé eto manúic táite, one Azaror fua Kholilore ken bondú banaila, bondú banaila?" Allah hoódde, "Añí yián kiyólla banaiyí? Buzáile to nobuzíba, Ibrahimor hañsé zaisó." Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor hañsé ferestá uggúa aiccé bóle. Ferestá hodún? Jismun nuriyun yatashakkalu bi ashkalin amsaliha. Ferestá hodúne cókolore bodoli fare. Ferestá uggúa insánor cókol dóri Allar Kholil Ibrahimor hañsé aiccé. Ibrahim alaihissalatu wassalam uñçór sang uggúa loi bóle maçór mazé boói roiyé. Allah pake ze zomanar e nobire kúb cúndor gorí banaiyé, mesal sára banaiyé. Adom alaihissalatu wassalamor zomanat Adomor moto cúndor insán pitibit no accíl. Nuh alaihissalatu wassalamor zomanat Nuh alaihissalamor dhoilla cúndor insán no accíl. Ibrahim alaihissalatu wassalamor zomanat Ibrahimor moto cúndor insán no accíl. Ferestá ibá bóle Ibrahimor cókol dekí taajub óiyore hoódde, "Subhanallah." Allah enke cúndor insán banai fare, taajub óiye dé. Ibrahim alaihissalamor ontoror mazé Allar bálobacá beci. والذين آمنوا أشد حبا لله. Allah pake imandaror taarif gorédde, duniyair mazé imandar zara, itará bóle Allare beci muhábbot goré, subhánallah. Sobse beci muhábbot gorédde hare? Allare. Ibrahim alaihissalatu wassalame e manúicor cókol dóri aiccé dé ferestá íbattún zettót mazé Allar tosbí pakizagi zubanottún fúinne, Ibrahim alaihissalatu wassalam boiçáttu uçí bóle manúic íbare hoódde, "Bái, tui añár Robbul Alaminor paki boyan goijjós dé tollai, toré añár uçór sáñgottún uggúa uñth hádiya dilam." Allar ebbar tosbí boyan goijjé dé yíanottái uggúa uñçór sáñgottún uçí félaiye. Ibá uñth uggúa faiyóre dé asé Allar taarif goijjé, alhamdulillah. Ibrahim alaihissalatu wassalam dé tiyá to aró taarif goijjé dé en hoói, uñth aró uggúa di félaiye. En en goitté goitté Ibá bóle uñth uggúa luwat asé, Allar taarif gorát asé, en goitté goitté Ibrahimottún uzzodún acúrún beggún fura giyói. Ibrahim alaihissalamottu zettót mazé uñth nái. Manúic ibá fusár lodde, "Ó Holil, aññí zodi abbá tor Robbul Alaminor proconca taarif gorí, tottú ehón dibolla uñth nái, añáre ki dibi hoó zai? Aññí zodi abbar Allar taarif gorí." Ibrahim alaihissalatu wassalamor añáttu uñth no táile ki óibo, aññí to así. Tui zodi abbar añár Robbul Alaminor proconca gorós, aññí Ibrahim tottú asé de uñth soraibálla guruf bonaiyum. Mor muhtaram buzurg dustó, e Ibrahim alaihissalatu wassalam, lasottú zai feresta ibá hoódde, "Ó Holil, aññí uggúa insán no, aññí feresta. Allah tuáñre Azaror fuare kiyólla Holil banaiyé de yián forikká goríbolla. Insánor cókol dóri aiccí de, Allah tuáñre kiyólla Holil banaiyé yián buzí félailam. Tuáñr bútore Allar bálobaca fitibit bekkúnottú aró beci de Allah, subhánallah." E Ibrahim alaihissalatu wassalamore Allah pake dhoóñr dhoóñr tinnán forikká goijjé. Ek nombor mazé oinot fura di forikká goijjé. Añára bekkúne zani. Oinor mazé zeéñtte fura der, asmanor feresta, zominor feresta, faáror feresta, batacor feresta, bekkúne bóle zaiyóre hoódde, "Robbul Alamin, duniyair mazé ekmatro uggúa tore dhakoiya asé de Holil. Ó Allah, ibáre oinor mazé fura di féler. Allah, one sai roiyó, one bordac gorí failleyó, añára feresta zati zun azun bordac gorí no farir. Ó Allah, one añárare ammín do, one añárare farmicon do. Añára zeén gorí fari eén gorí Nomrudor oinottún Holilore basaiyum bái, subhánallah." Mor muhtaram buzurg dustó, foóila cúrut bóle Israfil alaihissalatu wassalam aiccé. Allah hoódde, "Aññí tuáñrare farmicon dilam, Holile zodi kobul goré gorí faribá de, zodi tuáñrar modot kobul no goré, modot gorí no faribá." Ibrahim alaihissalatu wassalamor hañsé foóila cúrur mazé aiccé de ibá Israfil. Israfil hoódde ibá eto boro cokticali feresta, zibá e duniyair mazé uggúa baci matáibo de, uggúa fú donor fúañti fúañti duniyai no táibo, asman no táibo, asman bái zaiboi, zomin hótom ói zaiboi, subhánallah. Eto boro feresta yá. Duniya yiánoré hótom goitté Israfil hoódde ibáttun fú duwá diya no foribó, uggúa dibo de. Israfil hoódde, "Ó Holil, añár nam Israfil feresta. Ó Holil, one zodi añáre ejazot do, Allattú ejazot loi aiccí. Nomrude zaille de oin zeto boro óibo, aññí uggúa fú di batacor mazé urai félaiyum. Mogor tuáñttú ejazot diya foribó." Ibrahim alaihissalam hoódde, "Añáttu modot lar, mogor tuáñrar no, Allar lar de." Hár bóle? Zaigói faribi. Yárfore Mikrail aiccé, Mikrailor ham óilde zoddon. Mikrail aái hoódde, "Ó Holil, tuñí zodi añáre ejazot do de óile, Nomrode zaille de ín mazé añí faní di, Nomrodor oinor ain nifai felaiyum, nifai felaiyum. Ibrahim ibáre juab di felaiyé. Yar fore zai Jibrail alaihissalatu wassalam aiccé. Jibrail hoódde íba hoto boro feresta hoilé, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalam wohí loi aitó de becibák Dehiyaye Kalbi namor uggwá sahabir rup dóriyóre. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame eddin hoódde, bái Jibrail, tuáñr asóli ziyán bodi asé yían ekká añáttu saitó mone hoór surot. Jibraile juab der, ó bái Muhammod, Allah añáre ze ekkán bodi diyé, yíanoré añí kúli fari de tor Allah duniyai no bana. Subhanallah. Tarfore zettót mazé tuñí uggwá bondú, bondúye zettót mazé bondúre honó ekkán hotá hoó yían raká foré. Ei hísafe añí tuáñre añár asóli surot daháiyum bóli hoói. Jibraile bóle Wadiye Akik namor uggwá faár asé Modinat. Faár ibár mazé loi zaiyóre hoódde, bái Muhammod, tuñí asmanor uzu soó. Allar nobi bóle asmanor uzu saádde. Jibrailor matá asé de íba bóle sát tabka asmanor uore. Subhanallah. ورجله تحت الثرى. Théng sát tabka zominor nise. Ettóra. Dañra duniyar fuk matá, sína duniyar céc las matá. Subhanallah. Jibrail hoódde íba ekka ekka dhoóñr né bicí dhoóñr? Eto boro Jibraile Ibrahimor hañsé hoódde, ó Kholil, one zodi ejazot dódde óile Allah añáre solafira goríbolla 600 fak diyé. Ekkán fagor bari maijjóm de oinin batas ói zaibói, uri zaibói. Etór mazé bóle Jibrailoré hoódde, ó bái Jibrail, من أوقدها النار. Tuáñra eéngorí añáre oinor dhor lagór, oinin zaillé de hone? Jibrailottú uldha fusár lodde Hozorot Ibrahim Kholilullah. Jibraile hoódde, أوقدها النمرود. Nomrude zaillé de. Abbar fusár lodde, ó bái Jibrail, ومن حكم بذلك؟ Jibrailoré Hozorot Ibrahim Kholilullah uldha fusár lodde, bái Jibrail, Nomrudoré eto boro cóktiyan dan goijjé hone? Allar uggwá Kholiloré oinor mazé fura di fare de ettór kepasiti, cóktiyan diyé hone? Jibraile hoódde, بحكم الجليل. Allaye diyé de, hone diyé bóle? Allah zettór mazé diyé hoiyé, Ibrahim Kholilullah hoódde, وأنا راض بحكم الجليل. Aññí yó razi así, ze Robbul Alomine nizor uggwá dustóre oinor mazé fura diyóre saibólla saár, aññí dustó yó furiyóre daháibolla mon hoór, subhánallah. Tóile ei Ibrahim alaihissalatu wassalam, Allah zeto forikká goijjé, fottí forikká'r mazé A plus loi fas óiye de endilla uggwá poikambor nizor bafolla cuaris gorédde, Robbul Alomin, one sailé añár bafor oforad maf gorí di faribá. Ó Allah, añár bafor Azaror oforad maf gorí di félo, maf gorí di félo. En hoiyóre Allah hoódde, Ibrahim, mogor tuáñre ze ekkán aññí cuaris goríbar odikar di, yián imandaror hókkor mazé. Har hókkor mazé bóle ze? Honó beimanor hókkor mazé no. Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam zettór mazé las juab fai félaiyé, nizor baforé zettór mazé basai no faribó fán lar, nammuk zettór mazé andár goijjé, Ibrahim hoódde íba Allar bondú, Allar kholil. Hozorot Ibrahimor bóle nammukoré fór goríbolla Allah Robbul Alamin hotát gorí Nomrud Ibrahim aláihissalamor baf Azoror cókol ziyán accíl yían bodoli félai Allah bóle uggúa mora guiyafor cókol banai diyé, subhanallah. طرفة العين جهاں برهم زند، کس نمی‌آرد که آجا دم زند. Allattú honókkan ham goitté cómol ane ze, Ibrahim aláihissalamor bafor cókol bodolté Allattú cómol aibó né? Ibrahim aláihissalamor bafor cókolor bodoli Allah bóle, dó Holil, emmikká só bóli ói. Ibrahim aláihissalam zettór mazé emmikká sar, Allah Robbul Alamin Ibrahimor baf Azoror bóle mora guiyaf banai diyé, subhanallah. Uggúa mora ki banai diyé ze? Ibrahim aláihissalam hoódde, yían guiyaf uggúa ká, íba félai do na. Ferestaré hoódde, feresta hoódde, Allah añáre mana goijjé no dóitto hoiyé, añára dóri faittám no. Mor muhtaram buzurg dustó, feresta zettór mazé córai no féler, Ibrahim aláihissalam bóle lessái mari, lessái dóri mela maijjé dé, ekku moto jahannamot foijjé, subhanallah. Allah hoódde, Holil, zibálla ehón hañdi hañdi cúfaris goillí, ferestaye no dite jahannamot, tor baforé tui keén jahannamot dili? Allaré hoódde, Allah, añí to baballa cúfaris goijjí dé, ibá to uggúa mora guiyaf. Allah formar, dó Holil, duniyair mazé zedún insán duniyair mazé iman no ane, أولئك كالأنعام. Ún ene cókol tokole insánor dhoilla laileyó, moidane hácoror mazé ún insán no táibo, ún cúorottún baré nikrísto surot loiyóre moidane hácorot uçíbo. Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Ibrahim aláihissalamor bafottú zodi cámainna iman táito, Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam nizor bafolla cúfaris gorí faitto né no faitto ze? Aziya iman nái de etolla, nize uggúa eto boro poigambor ói baade nizor baforé jahannamottún basai no fare. Tóile Allah Robbul Alamin añáráre eto boro ekkán doulot dan goijjé, ziyánor harone añára zodi gunágar óileyó, kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Alamin e jahannamottún basaibálla eén hodún opcon salu gorí dibo de, Allah Robbul Alamin gunágar óileyó cúfarisor maiddóme jonnotot dibo, alhamdulillah. Allah Robbul Alamin añára beggúnoré e imanor uore táibolla toufik dan gorouk. Faijjum né incállah? Imanor uore táibolla kissú mehénnot gorá foribó, alhamdulillah. Eçé de asé imanor ki ól aiccé? E imanor uore mehénnot goríbolla aiccé de báiyain, Allah taala tuáñrar mehénnotoré ta kiyamot jari rakouk. Toi añáre bicói diyé de fordar somporke. Forda yián de asé nomás zeilla foroz. Hás gorí añára zará Arkanor mazé accílam, onorá kissú furan óiyo, añára kissú notun, éilla ari. Bekkún hoçiyar Arkanor. Tóile Arkanor mazé forda hoódde yián fura duniyair mazé ekkán rekod gorá cis. Arkanor maiyafuain aijjó asé, alhamdulillah, forda hoódde yián Arkanor mazé. Te Allah Rabbul Alamine duwá zat banaiyé, uggúa morotfua zati ar uggúa maiya zati. Allah morotfuaindóre ek dhoilla hás diyé, maiyafua ólore ek dhoilla hás diyé. Allah Kurane Pakor mazé formaiyé, morotfuaindór hás ki? Allah Rabbul Alamine formar, الرجال قوامون على النساء. Allah formadde, ó musolmanor jomaat, Allah bóle morotfuaindóre maiyafuaindór uore lidar banaiyé. Allah morotfua ólore maiyafuaindór uottú ki banaiyé ze? Lidar banaiyé. Kiyólla lidar banaiyé de Allah haronó boyan gorí dir. Allah Robbul Alamin morotfuaindóre maiyafuaindór uore lidar banaiyé de Allah diyan haron boyan gorér. Ek nombor ammáde Robbul Alamin, بما فضل الله بعضهم على بعض. Allah morotfuaindóre lidar kiyólla banaiyé de? Banonor etebare Allah morotfuain age banaiyé né náki maiyafua age banaiyé ze? Hare banaiyé age foila cúrut? Allah Adom alaihissalatu wassalamore Allar kudurotir át loi banaiyé, sairgán jinis loi banaiyé. Hoón ze? Oin, faní, batac, meçi. Iínoré hoó de anasere arba. E sairgán jinis loi zettót mazé Adom alaihissalatu wassalamore banai Allah jonnotor mazé diyé, jonnot hoó de yián cántir zaga na ocántir zaga? Jonnotor mazé honó kisimor ocánti nái. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, manúic ól zettót mazé jonnotot golibó, Allar torfóttun espikar óle bóle dhak mari, dhak mari hoó dibo de, إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا. Duniyair mazé manúic foicá horí kúb asé, doulot ó asé, mogor biyaram loi thencónor mazé asé né nái ze? Ó musolmanor jomaat ól, duniyaittú zodi iman loi jonnotot zoódde óile, Allah bóle ek nomboror mazé elan gorí dibo de, duniyair mazé añí tuáñrare biyaram di forikká goijjílam, biyaram loi forikká goijjí de, forikkár mazé fas óiye de etolla. Ó jonnotot aiccó de manúic ól, aijja óite hámica aram táiba, tuáñrattú honódin biyaram no óibo. Subhánallah. Jonnotot gólonor fúañti fúañti duniyair dhoilla biyaram óibo bóli tháribo de. Allah ek nomboror mazé gucóna gorí dibo de, aijja óite biyaram namor hótom, honó kisimor biyaram no óibo, tuáñra all time aram tákiba. Subhánallah. Eçé honó kisimor dhaibitis, pecar mecar, gesor ocút, iínor namot do no táibo, alhamdulillah. Ek nombor húcobor yián. Dui nombor mazé mor muhútaram buzurg dustó, aram táile óibo né, mori zaile háçibo né? Kiyá ze? Dui nombor manúic moitto saá né no moitto saá de? Moitto no saá, no moribálla saá de. Ó bazi, biyaram óile mottor toratori zagói de hoçé, hácfatal. Intu yó basi no fare, intu kiyá né? Thiañ gún hóros, kiyá ze? Thiañ zedún hóros goilla, ICU mazé rakí, eçé thiañ gún céc, las bodi ana fore de ki, dead body, mora bodi. Hotá buijjó né ze? Yá yó mor muhútaram buzurg dustó, manúic ól duniyair mazé no moitto saá, manúic óle asé mora foribo bóli, tháribo bóli, Allar torfóttun elan gorí dibo de, إن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا. Ó jonnot aiccó de manúic ól, aijja óite hámica táiba, tuáñrattú honódin mora no foribo, mora hoó de ciz yián hótom gorí diya. Hoón húcobor óibo ze? Diyan óiya. Ek nomboror mazé zibon bór aram táibo de yíanor húcobor, dui nomboror mazé honótte no moribo de yíanor húcobor faibo, alhamdulillah. Bura hale gomla né hucca hale gomla? Keén hoó ze? Ei sába bazi, táki umiri, bura hale lorhoraile cánti faiyum né? Bura iloi sinta goríbo de tolla. Allah bóle tin nomborot hoibo de, وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا. Ó jonnot aiccó de manúic ól, tuáñra hámica juan táiba, honódin bura no óiba. Subhánallah. Jonnotot zaiyó de bura manúic nái eçé. Morotfuain bekkún bóle 33 bosór. Ho bosór? 33 bosór óile íba ful juan. Ful ki ze? Juan. Maiyafua zedún jonnotor mazé zaibou, bura zouk, gura zouk, Allah bolum beggúnore 18 bosóijja ful juan ki di rakíbo, subhanallah. Maiyafua uggúar juani ful óde, hotá buijjó né, hathó de. Ki óde ze? Juani hathó de ho bosór óile? 18 bosór, 18 bosór zudi kros goijjé de óile, íbar juani ektu mane homat tákibo. Tóile juani ful óde ho bosórot? 18 bosórot. Allah Rabbul Alamin jonnotor mazé zedún maiya zati ól zaibou, Allah bole únore all time 18 bosór rakíbo, 19 bosór no faraibou, subhanallah. Morotfuain zedún zaibou, bekkún ho bosór? 33 bosór. Maiyafua ka? 18 bosór. Allar Rosule bole eddin maiyafua uggúare hoódde, bura manúic jonnotot no zaibou. Hoçé no zaibou? Eén hoiyére maiyafua ibá eén hañdá hañder. Rosule fusár lodde, buri hañdor ka? Hoódde, no haindum né? Bura hále Islam dormo kobul goillám. Nizor maa baf egna uctí bekkún félai ailám jonnotot zaibálla. Bura hále zodi jonnotot no zaidde óile, duniyaiyo céc, ahérato céc no né? Allar nobi formadde, ó buri maa, tui jonnotot no zabi no hoi, bura ói no zabi. Allah tore yong banai jonnotot dibo, subhanallah. Tore ho bosóijja banai dibo? Onorá eçé bura no táiba, ya sam-tam kurai kurai giyói, iín honíkkar sam kuraiya no táibo, bekkún thol fikar táibo, alhamdulillah. Hoón báiya, húcco bori. Tinnán, sair lombor mazé formadde, huzur, eçé zodi rakíle thencóne dóribo falla. Kiyá hoó ze? Ó bazi, bou duwá asé, hábaiyum keéngorí, loiyum keéngorí, Romzan aiyér, iftari hontú zuraiyum, bout dhoilla dhoilla, bout dhoilla thencón táke né no táke? Allar nobi formadde, ó jonnot aiccé de manúic ól, Allah Rabbul Alamin sair lombor elan gorí dibo de, وإن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أحدا. Ó jonnot aiccé de manúic ól, tuáñra hámica kúcit táiba, ek sekendolla yó jonnotot ocánti ówa no foribó, thencón ówa no foribó, subhanallah. Tóile jonnot hoódde yián ekka ekka cánti zaga né beci cánti zaga? Hoódde huzur, jonnot hoódde yián hottór óibo? Bangladec fán óibo né? Añára zará Amerika zaibólla sair, Ostréliya zaibólla sair, Yurufot zaibólla sair, ettór dibo né Allah? Ó musolmanor jomaat ól, hottór hoór né jonnot hoódde yián? Jibrailor do ga bodi buzílam. Jibrailor goti sola hoddúr espid asé hoi faro né? Hozorot Yusuf alaihissalam, honnúa ze? Yusuf alaihissalamore báiyainde zettór mazé át théng bañdíyore kuar mazé félai diyé, félai dibo de no zo, engori ki di félaiyé? Félai di félaiyé. Uottú félai diyé de óile ebbe becittú 100 fut dóro, nise zaite hotón laibo? Cómoi no laibo. Yá bóle Hozorot Jibrail hoódde íba hoçé uar ze? Sidratul Muntahat hoçé ze? Duniyai añára ze zominot así yá, zomin yíanottú foóila protom asmanor hañrat zaite 500 bosór lage. Ho bosór? Yíanor hañrat giyé dé yá. E hañrattú e hañrat aite 500 bosór. Tóile thuthel zominottún asmanor uoror hañrat zaite 1000 bosór lage. Ho házar bosór? Éilla asman asé dé hoówan? Sáttan. Duniyaittú sát tabka asmanor uoror hañrat zaite 7000 bosór lage. Ho házar bosór? 7000 bosórottún uoror asmanottún ziyán bóle Sidratul Muntaha bóli hoó. Sidratul hoóde uggúa boroi gas. Ki gas ze? Boroi gas. Muntaha mani last border. E óite jonnotor eriya cúru. Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalam hoódde íba sát tabka asmanottún Sidratul Muntaha zaite bóle 7000 bosór lage. Ho házar bosór ze? Tóile zuk do. Yá 7000 bosór, uá 7000 bosór. Thuthel ho házar bosór óiye? 14,000 bosór. Hozorot Yusuf alaihissalamore báiyainde bóle kuar mazé félai diyé dé thaimot Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalam 14,000 bosór dure Sidratul Muntahar mazé boi roiyé. Hozorot Jibrailoré boyan de, zettót mazé Yusufore garat félai diyé. Allah formadde, Jibrail, añár uggúa foigambor Yusufore báiyainde ducmoni gorí garar mazé félai diyé. Ó Jibrail, toré di de fak loi, Yusufor theng fanir mazé bazibor age age tui Jibrailottú zaiyóre Yusufore basá foribó. Yusuf, yá Jibrail hoddúr dure hoilam? 14,000 bosór dure ura han maijjé de Hozorot Yusuf alaihissalamor theng fanit foribár age Jibrail garat házir, subhanallah. Tóile Jibrailor solar speed hom asé né beci asé? Buijjó de né yián? E speed ola Jibraile Allattú fusár loi de, Robbul Alamin, one ze imandar maiyafua morotfuallai ze jonnot banaiyó buli hoór, jonnot yián ekkattún gúri saitó mone hoór, saitó mone hoór. Jibraile Allattú fusár lodde, Allah, imandarollai ze jonnottán banaiyós, yíanor cúru óite last border foijjonto, añáttu ekka Thengnaptú Tetoliya, keénle ari example dóro. Éilla gorí añáttu saitó mone hoór. Allah bole de, Jibrail, añí toré speed di de iín bekkín hóros gorí faribí. Añí ze jonnot banaiyí, jonnot area tái gorí no faribí. Ettór jonnot banaiyí. Jibraile hoódde, Allah, cesta goríyum añí. Zeddúr fari eddúr ki goijjúm? Cesta goijjúm. Eén hoói Jibrail alaihissalatu wassalam jonnotor bútore goli, high speed loi urhan mari, Jibrailor dhoilla feresta bole 70,000 bosór uri, Jibrailor speed fura giyé goi, Jibrail bole jonnotore hótom gorí no fare. Subhanallah. Ho házar bosór uijjé de? 70,000 bosór uriyóre jonnotore céc gorí no fare de. Allattú fusár lodde, Allah aró hoddúr asé? Allah hoódde, yá 70,000 bosór uriyóre ki lot faili? Allah, matro duwá feli Allah faili. Illa bole duwá kiyá? Allah hoódde, illa feli ar aró kuthi kuthi samne asé, alhamdulillah. Tóile jonnot hoódde yián dhoóñr né cóñço? Ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Jonnot hoódde yián cántir zaga né ocántir zaga? Allah zettót mazé Adomoré banai, Allah hoódde, ó Adom, jonnotor mazé gúri faribí, loi faribí, hái faribí, zetón zikká mone hoó ikká zai faribí, añí Allah bimanor bebosta gorí diyum. Keén hoó ze? Eçé de asé tuáñttú bimanor tiket no laibó. Allah añáttu 100 kuthi mail dure zaito mone hoór, hóthat gorí Allah Robbul Alamin tuáñlla ekkán private bimanor bebosta gorí dibó, hóthat tuñí eçé foóñsiba goi, alhamdulillah. Jonnot hoódde yián illa cántir zaga, cántir zaga ónor baade yó Adom alaihissalam bole zikká zai ikká nam muk andár gorí táke, kiyá insán matro uggúa yá. Ei hísafe gom no lagedde nam muk andár gorí táker. Allah bole haron fusár lodde, ó Adom, jonnotor mazé nam muk andár gorá no foré, jonnotor mazé nam muk andár gorór. Allaré bole de, ó Allah, jonnotor mazé andár gorí de kiyólla no buzón né? Allah, añí single de hétolla. Ki de hétolla? Double óile gom lage de. Double mani buzón né? Buzón né ze? Dadi asé né? Hé, morotfuaindóttu gom lage de ki táile? Maiyafua táile, bou táile gom lage de no ze? Adom jonnot yián cántir zaga, mogor uggúa zibon cóngi nai de hétolla. Adomottú hoçé gom no lar? Jonnotor mazé gom no lar de yián. Allah bole buzíyore de, ó Adom, tuáñttú jonnotot kiyólla gom no lar de yián buzí felaiyí. Allah hoódde tuáñttú gom lagedilla uggúa añí jinis banaiyóm. Eén hoói Allah Robbul Alamin Adom alaihissalatu wassalamoré gúmot félai di, kudurotir maiddóme ofarecón gorí, Allah Robbul Alamin Adom alaihissalamor bole bandhakor saittánattún ma Haware banaiyé, subhanallah. Hontú banaiyé ze? Bandhakor saittánattún Allah Robbul Alamin kudurotir maiddóme ofarecón goríyore Allah háre banaiyé ze? Ma Haware banaiyé. Hawa alaihissalamoré hoilla cúndor banaiyé hoilé mesal sára Allah cúndor banaiyé, alhamdulillah. Allah Rabbul Alamine Kurane Pakot boyan gorer, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها." Allah formadde, ó zogotor musolman ól, añár kuduroti nicani ólor bútore Allah hoódde yián ekkán kuduroti nicani. Allah formadde, añí maiyafuaindóre banaiyí de morotfuaindór híssattún, أزواجا لتسكنوا إليها. Allah hoódde, añí maiyafuaindóre banaiyí de morotfuaindóre cánti dibolla. Subhánallah. Allah Háwa aláihissalam maiya íbaré banaiyé de haré cánti dibolla? Adom aláihissalatu wassalamottú jonnotor mazé háile háiye fán nolar, gúm gile gúm giye fán nolar, thenconot asé de etolla, ocántit asé de etolla, cánti nolar de. Allah Adomoré cánti dibolla ma Háware banaiyé, subhánallah. Haré banaiyé de? Ma Háware banaiyé, subhánallah. Ma Háware banai baade Allah Rabbul Alamin Adomor dhákottú bóle sáñsaiyóre buá gorí raikké. Har dhákottú ze? Adom aláihissalam gúmottú uçí saádde, mare, biman bala uggúa dháke boói roiyé. Ki bala ze? Biman bala mani buzó né? Eén cúndori maiyafua uggúa dhákottú boói táikke bóli ói, Adom bóle dóitto sarar, Allah hoódde, ó Adom, íba tuáñre cánti dibolla banaiyí, thík asé, mogor íbaré dóri nofaribá, dóribar age tuáñttún íbaré neka gorá foribó. Ki gorá foribó bóle ze? Allah hoódde neka gorá foribó. Toi Adom aláihissalam hoódde, Allah, neka keéngorí goittám? Gor. Hoódde, keéngorí? Ó Adom, añí toré jonnotot dibar somot de, jonnotor mazé kissú leká deikkós né? Adom aláihissalam bóle, jonnotor mazé beradde thaimot, لا إله إلا الله محمد رسول الله، تکبیروں میں، کلمہ میں، نمازوں میں، اذاں میں، ہے نام الٰہی سے ملا نام محمد۔ Jonnotor mazé Adom aláihissalatu wassalamoré banai zettór mazé jonnotor mazé raikké Allah, Allar namor fúañti Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nam deikké, subhánallah. Allah hoódde, ze Muhammodoré añí Allar dhákottú deikkós, é Muhammodor uore durud fak gor, durud corif fori, ma Háware mohór di neka goijjé, alhamdulillah. Tóile mor muhútaram buzurgua dustó, Allah banonor etebare Adomoré age banaiyé, Háware age banaiyé? Tóile Adomottú banaiyé né náki Háwattú banaiyé dé? Adomottú Háware banaiyé. Ei hísafe Allah Robbul Alamin ma Háwa hoóde íba fuaindór monzilat. Eén noó né ze baf Adom hoóde íba baf, baf dhoóñr né fua dhoóñr? Baf dhoóñr hísafe Allah Adomottú Háware banaiyé dé hísafe Allah leidar banaiyé dé yíanor ek nombor háron boyan goijjé, subhánallah. Dui lombor ammá formadde, وبما أنفقوا من أموالهم. Allah formadde, ó maiya zati ól, morotfuaindóre kiyólla leidar banaiyé dé hoói faro né? Maiyafuaindóre morotfuainde de de né náki morotfuainde maiyafuaindóre de de hoó sai? Añára bekkúne neká goijjí toó. Neká goríbar cómot de, cádi goríbar cómot mohór ki maiyafuainde diyé náki morotfuainde diyé dé? Morotfuainde diyé. De de íba bála né náki lo de íba bála? De de íba bari ketolla Allah Robbul Alamine morotfuaindóre bóle maiyafuaindór uottún leidar banaiyé dé diyan haróne ek nombor mazé banonor etebare Adomoré age banaiyé ekkán yián. Dui lombor mazé donor etebare morotfuainde de de etolla Allah Robbul Alamine maiyafuaindór uottú morotfuaindóre leidar banaiyóre Allah Robbul Alamine formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, añí Allah maiyafuaindóre banaiyí dé morotfua ólore cánti dibolla. Tóile mor muhútaram buzurgua dustó, ze maiyafuaindóre añára morotfuaindóre cámi ólore cánti dibolla banaiyé, cánti maiyafua górot táile di faribó né? Náki baáre baáre gúrile cámire cánti di faribó? Hoó sai, hoó sai onora. Keén hoó ze, maiyafuaindóre Allah nizor bibiaindóre, cámi ólore cánti dibálla banaiyé. Tóile maiyafua zibá górot asé, íba cámire cánti di faribó né, náki baáire gúre de íba cánti di faribó? Onorá hoón sai, mor muhútaram buzurgú dustó, Allah Rabbul Alamine formar, فالصالحات قانتات. Allah Rabbul Alamine formar de, ze maiyafuar bútore bóle diyán gun asé, maiyafua íba nekkar, subhánallah. Hoówan ze? Ar mamu etón bade asé de etón zujjiba. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, hoówan gun táile íba nekkar? Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, Rosúle formar de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع. Allah duniyair mazé zedin zinis banaiyé, asman banaiyé, zomin banaiyé, rait banaiyé, din banaiyé, bekkín bóle Allah añárar faidalla banaiyé. Ére bútore sobse boro faida ki hoi faro né? Zibá bóle nekkar maiyafua, maiyafua óilde sobse boro faidar zinis. Subhánallah. Añárallai sobse boro faidar zinis óilde ki maiyafua asé? Nekkar maiyafua. Tóile amottá nekkar buzá no forer. Rosúle formar de, ze maiyafuar bútore bóle sairgán gun táibo, maiyafua íba nekkaror bútore, subhánallah. Hoówan gun ze? Ek nombor mazé formar de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها. Ó maiyafuaindór zat ól, ze maiyafua fañs ottó nomaz foribi, ek nombor mazé maiyafua íba nekkaror hátarot uçí faribó. Yá hoó sai maiyafua nomazi beci né benomazi beci? Bazaror mazé maiyafua beci né górot beci? Nomazor thaimot marketot beci né górot beci? Ó musolman báiyain ól, ze maiyafua nomaz no foré, gór yíanor mazé honó furucfuwa nomaz no foribó. Ze góror mazé maiyafua benomazi, e góror mazé honódin Allah borkot no rakíbo. Subhánallah. Etollá Allar nobi formar de, ó mor ummotor jamaat ól, ek nombor mazé ze maiyafuaindór bútore nomazor gun táibo. Kiyór gun ze? Nomazor gun táibo. Hóde huzur, nomaz no foillé keén de? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sahabi Muaz ibni Jabal rodiyallahu taala anhu. Ki nam ze? Hozorot Muaz ibni Jabal hoiyóre uggwá sahabi, Rosúle beci muhábbot goittó. E sahabi báiye Rosúlottú fusár lodde din, "Ya Rosúlallah, ó Rosúl, ailla binná kiyamotor maçor mazé, kiyamotor maçor mazé manúic ól koborottú uçíbo de thaimot, ailla binná kiyamotor maçor mazé, يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا." Ailla binná moidane hácoror mazé manúic ól koborottú uçíbo de thaimot, añára ummote Muhammodi zará así, hodol gorí uçíbo, hodái gorí uçíbo? Hozorot Muazottún, Hozorot Muaze Rosúlottú fusár lodde. E hotá fusár lonor fuáñti fuáñti, فبكى النبي صلى الله عليه وسلم. Hozorot Muaze fusár lonor sáñte sáñte Allar Rosúle eén hañda hañdedde, حتى ابتلت ثيابه من دموع عينيه. Allar Rosúle eén hañda hañdedde, hañde hañde Rosúlor bóle jubba mubarok sugór faní loi bizi giyói. Subhánallah. Hom hañdde né beci hañdde ze? Eilla hañdonor baade Allar nobi hoódde, "Ó Muaz, duniyair mazé añár ummot kiyamotor maçor mazé 12 dhol gorí uçíbo. Ó Muaz, tui beci dhoóñr hotá sual goríli. Ailla binná kiyamotor maçor mazé añár ummot 12 dhol gorí uçíbo." Ho dhol ze? 12 dhái gorí uçíbo deri. Foóila hodún zaibo, yar bade ar hodún. Eilla gorí 12 dol gorí moidane hácorot uçíbo de thaimot, foóila dol bóle zuún uçíbo, ليس لهم يدان ولا رجلان. Foóila dol zuún uçíbo hácoror moidanor mazé, únottú bóle áto no táibo, théngo no táibo. Áto no táibo ze, théngo no táibo. Madolari, bazaror mazé ódun goijjá dúa, éilla goijjái, goijjái, goijjái uçíbo. Manúic ókkole bóle dekíbo, dekónor fore fusár loibo de, "Ó folana, Ibá añára folanar folana folana accíl de no né? Ibáre hoborot dibar cót át accíl, théng accíl. Aijja ibár át hoçé giyé goi, théng hoçé giyé goi. فينادي مناد من قبل الرحمن. Étor mazé bóle Allah Rabbul Alaminor fokkóttun dhak diyóre zanai dibo de, ó moidane hácoror manúic ól, ibáre át ó dilam, théng ó dilam, aijja átor de théng kiyólla siri félai de hoói faro né? هؤلاء الذين يؤذون الجيران. E manúic úne kiyamotor maçor mazé bóle Allah hoibó de, úne moidane hácor, duniyair mazé ar zonore hoctó dil, jiran hoó de fúçusi, dhakor dhukor manúic ólore áte hoctó dil, thénge hoctó dil, ar zonore zulum goijjíl de tolla, فهذا جزاؤهم. Yíanor sáza diyé de, ومصيرهم إلى النار. Yar baade bóle jahannamot félai dibo, نعوذ بالله من ذلك. Iín foóila dol. Hún honnún ze? Foóila dol. Yar baade Rosule formadde, ar uggúa bóle dol uçíbo, على صورة الخنازير. Manúic únor cokol bóle cúoror moto óibo, نعوذ بالله من ذلك. Cúor sinó de no bekkúne? Zibá dusára dol uçíbo moidane hácoror mazé, únor cokol óibo de cúoror cokol. Manúic ókkole hoibó de, Allah, ibá cúoror dhoilla, ene mater de insanor dhoilla, ibá Korimulla, Abdulla, Rohimulla no né, ite eilla cúor ká boni giyé goi. Allar torfóttun dhak di hoói dibo de, úne de asé يتهاونون عن الصلاة. Ún honnún hoói faro né, zune musolman nam mandi, azan funi baade mosjidor mazé nomaz no foitto, bazaror mazé markete markete gurito, ze maiyafua nomaz no foitto, Allah bóle kiyamotor maçor mazé maiyafua morotfua únore, benomazi maiyafua morotfua únore, Allah bóle cúoror cokol banai tulibo. ومصيرهم إلى النار. Yar baade hoçé diba laibo ze? Jahannamot diba laibo. Tóile mar muhútaram buzurgú dustó, nomaz no fora hoó de yián ekka ekka hóraf né beci hóraf ze? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, من ترك صلاة متعمدا فقد كفر. Honó uggúa musolmanor maiyafua morotfua zudi issá gorí góror mazé boói táki, duanor mazé boói táki, zuwa kélai kélai, sókka kélai kélai, gaza hái hái, mod hái hái zudi góror mazé boói táki zudi honó uzor sára ek ottó dui ottó nomaz no foredde óile, Rosule formadde ibá kufuri guná goijjé, نعوذ بالله من ذلك. Ki guná bóle ze? E hádisor matahate zaiyóre imam ólor bútore uggúa Ahmad bin Hambal rahmatullahi alaihi uggúa imam asé, ibár fotuwa óilde ze musolmanor maiyafua morotfua góror mazé boói tái baade nomaz no forer, duanor mazé boói tái baade nomaz no forer, eilla zuwa kélai kélai, duan besi besi, duniyabi ham gorí gorí nomaz no foredde óile, فاقتلوه, eilla naforman ibá Allar diya zominot, Allar diya zominor mazé solafira goríbar odikar nái, ibáre kotol gorí félo, nauzubillah. Benomazire ki gorí félaito hoiyé dé? Kotol gorí félaito hoiyé dé. Tóile nomaz no fora, yián ekka ekka hóraf né beci hóraf ze? Añárar Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi zibá asé, ibá óilde Allahu Akbar. Nobi zeén barikka faiyí, añára imam faiyí dé, imam maiyó barikka, alhamdulillah. بو حنیفہ بود امام باصفا، آن سراج امتان مصطفی. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir fotuwa óilde, ze musolmanor maiyafua morotfua honó uzor sára zudi nomaz no foredde óile, nomaz zudi kaza gorí féledde óile, Allah Rabbul Alaminor ain óilde, manúic ibáre bóle ziyolot bon gorí rakó, حتى تاب. Zetodin foijjonto nomaz no foredde, yiánolla touba no goré, etodin foijjonto ziyolottu sári no diyó. Nauzubillahi min zalik. Etolla musolman báiyain ól, nomaz no fora yián dhoóñr oforad né cóñço oforad? Etolla mor muhútaram buzurgú dustó, ó musolman boinain ól, Allar nobi formadde, ze maiyafua fañs ottó nomaz foribi, وصام شهرا, Romzan Córifor ruza rakíbi, وأحصنت فرجها, dui lomboror mazé tin lomborot forda goríba. Nomaz zeilla foros, ruza zeilla foros, zakat zeilla foros, éilla musolmanor maiyafuaindor uore kiyó foros? Forda, ki ze? Kiyó foros? Forda ye foros. Hoó de huzur, forda কাকে বলে? Forda haré hoó? Forda mani burhá gaat dór nam forda na? Nehi. Forda dui kisim. Ho kisim? Dui kisim. Ek nombor mazé formadde, "وقرن في بيوتكن." Allah formadde, ó musolmanor jomaat, Allah ek nombor mazé maiyafuaindóre hukum gorédde, ó musolmanor maiyafua zati ól, zeilla nomaz fora Allar hukum, ruza raká zeilla Allar hukum, ó musolman maa boinain, eilla musolmanor maiyafuaindór uore góror mazé táka yíano Allar hukum. Górot táka yían har hukum? Hoódde huzur, górot ká táite ítara mori zaitó né? Tóile góror mazé táka maiyafuain yían ho lombor hukum? Ho lombor forda? Ek nombor forda. Hoódde huzur, ín Bormát accíl dé, eçé kemor mazé ín forda nái toó. Ín onorá hoón dé né? Bormát edduilla kanun, Bormár mazé accíl dé uggúa Kuran Córif, eçé uggúa Kuran Córif no hono? Mor muhútaram buzurg dustó, hoódde huzur, góror mazé boói táke, burhá gaat di boói táito né? Ke hoó ze? Góror mazé forda mani, góror bútoror boói táka mani, góror mazé begana maiyafua aái no faron, hálato boinor góror mazé hálato bái aái no faron, mouto boinor góror mazé mouto bái aái no faron, dulabáiyor góror mazé háli aái no faron. لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. Allah formadde, ó musolmanor maa boinain ól, ek nombor forda góror forda, góror forda mani ki hoói faro né? Ze góror mazé begana maiyafuain asé, e góror mazé begana morotfua góli no faron. Subhanallah. Yían óilde góror bútoror forda. Yían hoçiyar forda ze? Hoódde huzur, górottú neeli no faribó? Faribó. Allah keéngorí neelibo hoór? ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allah formadde, ó musolmanor maa boinain ól, górottú zorurotor neela foredde óile bair ói faribá. Keéngorí neeliba? Aiyami jehalotor maiyafuaindór dhoilla ulenga bair no óiba. Górottú zodi neela foredde óile maiyafuainde bóle sairgán harone bair ói faribó. Hoán harone? Hoán harone ze? Ín musolmanolla, zará musolmanottú hárec ói giyé ítaralla no. Allar nobi formadde, Allah maiyafuaindóre neelibálla odikar diyé, sairgán harone bair ói faribó. Hoán? Sairgán, hoán? Ek nombor mazé mor muhútaram buzurg dustó, honó uggúa maiyafua górottún bair ói faribó. Ek nombor haron ebadotolla, subhanallah. Ek nombor kiyólla ze? Maiyafua uggúa toó hórs foros óiye, górot boói táibo náki neeli faribó? Ek nombor ebadotolla, yá zilla niki mosturat. Maiyafuaindór jomat no nele, ílla córiyotore, fordar menten goríyore. Ek nombor ebadotolla, ek nombor kiyólla ze? Dui nombor mazé sikissalla, dui nombor kiyólla? Sikissá, maiyafua biyaram óiye mori zaibó né? Etolla dui nombor mazé kiyólla bair ói faribó? Sikissalla bair ói faribó. Tin nombor mazé kiyólla bair ói faribó hoói faro né? Maiyafua zodi cádi diyé dé óile, bafore saibálla, maáre saibálla, báiyoré saibálla, zun de asé nizor roktor somporko, unore saibálla maiyafua bair ói faribó. Hoán óiye haron? Háziri diya foribó. Ek nombor mazé kiyólla? Ebadotolla. Ek nombor kiyólla ze? Ebadotolla. Dui nombor sikissalla. Dui nombor kiyólla? Tin nombor maa bafore, attiyo sozon saibálla. Sair nombor mazé maiyafuattú bafo nái, báiyo nái, fuayo nái, honó uggúa morotfua nái dé óile, maiyafua ibá sóori goríbálla, ham goríbálla bair ói faribó, mogor diyan córot mana foribó. Córot hoán ze? Diyan. Sairgán harone maiyafuain bair ói faribó, córot hoán? Diyan. Ek nombor córot Allah formar, قل يا أيها النبي، يا أيها النبي قل لأزواجك. Allah Rabbul Alamine Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hukum goredde, ó nobi, one onor bibiyaindóre hoói do. Allaye Rosulore hoódde, nobi, one onor bibiyaindóre hoói do. وبناتك, tuáñr ziyaindóre hoói do. Zi honnúa? وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة. Ze maiyafua ólor bútore Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha jonnotor mazé zedún maiyafuain zaibó, maiyafuain ún beggúnor lidar bonibó. E musolmanor maa boinain, ze Fatema rodiyallahu taala anha forda hoilla goijjíl hoói faro né? Allar nobi duniyaittú zonor 6 mac fore, Allar nobi bóle cópnor mazé dekédde Fatema, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam góror mazé aikké atar, Fatema fusár de, "Ó abbu, one ki asai felaiyó, ki tuáñr dosai?" Rosulullah sallallahu alaihi wasallame juab der, "Ó zi Fatema, añí kissú tuáñr no, aziya fuañti añára de Alir fuañti, aziya añí nobir fuañti Jannatul Ferdusot, aziya iftar goríba, subhanallah." Hozrot Fatema rodiyallahu taala anhure Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cópnor mazé aiyóre moutor susombad diyé, subhanallah. Hozrot Ali rodiyallahu taala fozoror nomaz foitto giyé, nomaz fori aiyédde Fatema rodiyallahu taala anha góror mazé zete dhoilla has asé, bekkín ek cáñte gorér, tái tái gór fusar, gór fusar, tái tái uçán fusar, tái tái en goron gorér. Fatema rodiyallahu taala anha hañder. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu, Hasan edde Husain rodiyallahu taala anhum nomaz fori aisá de Fatema hañder, hazó gorér. Allar nobi Hozrot Ali fusár de, "Ó Fatema, añáttu aziya ki ocánti faiyó de, ek cáñte edin ken ham goror?" Etún mazé de, "Ó cami, خوش ہوئی پیارے بلبل، آخری تسلیم ہے، کیونکہ تجھے آج میرا آخری دیدار ہے۔" Ó cami, aziya añí loi onor loi ahéri sakkát, aziya bade Fatemare loi no faiba. Ó cami, onolla añí loi bout din zibon goijjí, añáttu zodi honó hoctho faile maf gorí dibálla. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame moutor sombad donor bade Fatema bóle nizor camire bua gorá de, "Ó cami, añí onore sairgán wosiyot goijjúm. Ek nombor mazé añí zodi mori zargói de óile, añár lac ratiya bair goríba, dinor mazé bair no goijjó." Subhanallah. Hozrot Ali hoódde, "Haron ki?" Etún mazé hoódde, "Ó cami, duniyar mazé añí Fatemare saibálla beca beci morotfuain de arzu gorí táikkila. Añí Fatema hayate tái de honikka no deké, moronor baade lacor uottú tái ítara Fatema lamba hoddúr, baçi hoddúr, yíanore hiyal gorí guná goríbo. Etolla añí Fatemar lac ratiya bair goríba, ar zonazar mazé honó morotfuain aito no diba." Keéngorí forda goijjé deikkó né ze? Allaye Fatemare hoódde, "Wa banatik", ó nobi, onor zíaindóre hoói do. Yar baade formádde, ó musolmanor maa boinain, "Wa nisail mu'minin", imandar maiyafuaindóre hoódde, zedún kalma foijjé, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah", kalma foijjé de tamam musolmanor maiyafuaindóre, Bangladecor gunore, kemor gunore, rejistar gunore, anrejistar gunore, illa fura duniyar maiyafuaindóre hoódde, "Wa nisail mu'minin", ó nobi, one onor ummotor maiyafuaindóre hoói do, "Yudnina alaihinna min jalabibihinna." Górottu zodi bair ówa foredde óile, matá óite loi théng foijjonto en ekkán sador guri bair óito, ze hoor gat dile maiyafuaindór honó ekkán gar bóle cúndor dahá no zaya. "Wala yubdina zinatahunna." En uggúa burha gat di bair óito, ze burha gat dile maiyafuaindór honó ekkán gar hissá dahá no za, éilla uggúa burha gat di sairgán harone neela foredde óile toi neil dibálla ejazot diyé, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ehón añárar maa boinaindóttu forda asé né? Hoódde huzur burha gat dedde no né? E burhar nam forda no. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "Sinfani min ahlin nar." Dui kisimma manúic bóle jahannami ze. Rosule hoódde dui dóronor manúic ki ze? "Lam arahuma qawmun ma'ahum." Rosule hoódde dui kisimma manúic jahannami né, ín e zomanar nái, 1400 bosór baade aibó de yar hotá hoói giyé de Rosule. Rosulor zomanar mazé no accíl. Ek nombor mazé, يضربون بها الناس. Rosule formadde, ó maiyafuain, ó manúic jahannami, zarar átor mazé gorur dase lesor dhoilla laçí táibo, kómota faile, kómota loi niroho manúic ólore mara dóra goríbo. Allar nobi formadde, manúic ún jahannami. Dui lombor mazé, ó maiyafuain, ونساء كاسيات عاريات مميلات. Ó musolman jomaat ól, dui lombor mazé, ó maiyafuain jahannami, ze maiyafua hoor finde lenda óiye bóle, subhanallah. Rosule hoódde, كاسيات عاريات. Kasiyat mani hoor finde, ariyat mani hoor fini bade yó lenda. E maiyafuain úne bóle ki ze? Jahannami. Muhaddisin ekram ókkole e hádisor dase tocrih gorédde, hoódde hoor fini lenda ó maiyafuain, ze maiyafuaindóre Allah Robbul Alamin zeddúr gorí bair óito hoiyé, eddúr gorí bair no ói, oddók goríle oddók no goré, maiyafuain ún bóle hoor fini lenda, subhanallah. Maiyafuaindóre Allah górottú bair óile hoddúr goitté hoiyé, يدنين عليهن من جلابيبهن. Matá óite théng foijjonto gar honókkán hissá dahá no za de, eilla gorí bair óito de maiyafuainde zodi górottú neeli bosót, oddók goríle oddók no goré. Allar nobi formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, tuáñra hoor fini lenda. Allar nobi hoódde ún jahannami maiyafuain, subhanallah. Ek nombor yián boyan goijjé. Dui lombor mazé formadde, hoor fini lenda maiyafuain, ze maiyafuainde hoor finde thík asé, mogor hoor finde din beci fatol, hooror uottú tái maiyafuar rong dahá za, hooror uottú tái maiyafuar sul dahá za, eilla beforda hoor fini, eilla fatola hoor fini zodi maiyafuain górottú bair óiye de óile, Allar nobi formadde, maiyafuain ún hoor fini bade yó lenda, subhanallah, maiyafuain ún jahannami maiyafuain. Hoóne yá duiyan. Tin lombor mazé formadde, hoor fini lenda ó maiyafuain, ze maiyafuainde eén hodin hoor finde, zin beci thaith gorí fini, maiyafuaindór sina hoddúr solde, maiyafua íbar dhuá hottór de, keilor fasa hottór de yián cin gorí fare ya, maiyafuar gaa zettór de yián hoor uottú fuli uçí giyé goi, eilla thaith hoor fini maiyafua zodi górottú bair óiye de óile, Allar nobi formadde, maiyafuain úne hoor fini lenda ya. Ó musolmanor maa boinain, Allar nobi formadde, foila jahannami hoiyé, مميلات مائلات. Maiyafuainde hoor finde thík asé, mogor hoor ín forda goríbolla finde de no, hoor ín findi findi Facebookor mazé upload di di, morotfuaindóre biraibólla, morotfuainde comment goríbolla, morotfuainde like dibolla zodi eilla hoor fini morotfuain biraibór niyote finde de óile, maiyafuain úne jahannami, رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. Hoódde maiyafuain ó jahannami, ze maiyafuain hoor matár mazé aththú sul lagai, matár mazé zúça lagai, e añçi boccór mazé zuppúr zuppúr, uñçár suiththali lore fán, matár sul zodi loredde óile, suiththali zodi lore, mani matár zúça loredde óile, Allar nobi formadde, maiyafuain ún jahannami, ولا يدخلن الجنة. Foila jahannami hoiyé ze, yar baade abbar Rosule cobdo bebohár goredde, ولا يدخلن الجنة. E dóronor maiyafuain jonnotot no zaibo, jonnotot no zaibo, ولا يجدن ريحها, jonnotor gán kúcbu no faibo. نعوذ بالله من ذلك. Etolla báiyain ól, ó baf báiyain ól, aziya dec hárai buli, añára iman no háraiyum, dec hárai hono osubida nai. Kiyá, duniya yián fani, duniya eddin eddin hótom ói zaiboi, mogor ahérat ziyán asé yián fana no óibo. وللآخرة خير لك من الأولى, sobse behétor duniyattún bare ahérat. E ahérator mazé zodi iman nanor sibi dóri, samanno iman loi hoborot zai faijjí de óile, Allah duniya yián fán fán, doccán duniyar ettór ekkán baccái Allah átot tuli dibo, alhamdulillah. Etolla maiyafuain sair nekkar óite huán alamot hoilam, sairgán ya tinnán giyé de. Ek nombor nomazi, dui nombor ruza, tin nombor fordawala. Fordar ho kisim hoilam? Dui kisim. Ek nombor forda górot tákon, dui nombor forda górottún bair faribá. Sairgán harone, hoán harone? Hoán harone? Sairgán harone bair faribó. Corto hoán? Duiyan, ki ki? Ek nombor, baáir óibar cómot matá óite théng foijjonto, fa foijjonto maiyafuaindóttu gúri baáir ówa foribó. Dui lombor mazé, maiyafua neelibar cómot mazé normalli baáir ówa foribó, no sáza foribó. Íbattún de asé sáze no sáziyóre, e duror mazé Allah zeddúr raikké, e duror mazé kúcbu gaira no di, éilla gorí baáir ówa foribó. ولا يبدين زينتهن. Allah hoódde, maiyafuaindór zatól, górottu baáir óibar cómot mazé tor cúndor zen zaha no za, tor ikká zen honó morotfuainde hóram nozor no de, e surot loi tottú baáir ówa foribó. E dui surot loi baáir óiye dé óile maiyafua íba neelile guná no óibo. Subhánallah. Tóile maiyafuaindóre Allah neelibálla odikar diyé né no de? Diyé né no de ze? Hoódde huzur, diyé né ki? Job gorí no faribó? Sóori gorí no faribó? No, no faribó. Kiyá? Allah fottí uggúa maiyafuar fisé sairgúa morotfua lagai diyé. Howá? Howá? Mor muhútaram buzurgúa dustó, maiyafua uggúa óiye tóloi biyá de foijjonto sombunno hóros bafor daitto, har daitto? Morotfuaindór daitto hoddúr? Maik zuinná etólla aññí hotá tuáñrare sáf gorí buzái no farir. Mor muhútaram buzurgúa dustó, morotfua uggúa óiyoré bafor lekáfora hóros, sombunno hóros diya foribó dé balek ó foijjonto. Hotodin? Balek óiye bafmar daitto fúrai giyói, yárbaade bafma de dóli nut gorí rakíba. Kiyá? Tuñí zettór mazé buró ói zaibá goi, etor mazé tuáñre no solaibó dé etólla, tuñí hóros hísabe ítalar loi farsón. Héi, añár daitto accíl de 15 bosór fán, toré aññí 20 bosór foijjonto lekáfora goráiyi, 25 bosór foijjonto lekáfora goráiyi, íinor 10 bosór hóros aññí tottú bair, íin tottú bair gorí diya foribó. Etólla morotfua uggúa zimma bafmaye falon nan ho bosór? Balek ó foijjonto. Zodi maiyafua óiye dé óile, maiyafua íba zetodin biyá no de, etodin foijjonto 20 bosór ók, 30 bosór ók, maiyafuar zeto hóros lage, sázoni hóros, findoni hóros, hána hóros, íin bekkín bafottú zu gorí diya foribó. Tóile mor muhútaram buzurgúa dustó, biyár age zodi baf daittocíl asé dé óile, maiyafua íbattú neelonor honó maáni asé? Asé né? Dui lombor mazé formadde, zettór mazé biyá goríbo, يا معشر الشباب. Allar nobi formadde, ó morotfuaindór jomaat ól, من استطاع منكم الباءة. Allar Rosule formadde, ó morotfuaindór jomaat ól, tuáñra zodi sairgán jinis zurai faijjó dé óile, toi biyár nam dóris. Sairgán zodi zurai no faros, biyár nam uddú no dóris. Ek nombor mazé biyá goríbare mohór diya foribó, dui nombor mazé hána faní diya foribó, tin nombor mazé gór diya foribó, sair nombor mazé biyá gorí baade felai Malaysia no zais goi, Australia no zais goi, bibir jismani cáhida furon gorá foribó. Tóile hotodin? Zetodin no more zamai, etodin diya foribó. Tóile biyár age baf, biyár fore hon? Enke no baziya. Biyár age hon no? Baf, biyár fore hon? Zamai. Tóile ar asé né, nela foribó né? Yar fore zodi mor muhútaram buzurgúa dustó, baf zodi buró ói giyé dé óile, fua zodi boro óiye dé óile, Allar nobittú sahabi uggúa fusár lodde, يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ Ya Rosulallah, babar sáñte bálai beci gorá foribó né, náki mammar hédmot beci gorá foribó? Babar gorá foribó né beci, mammar gorá foribó? Allar nobi formadde, أمك. Mammaye bóle hók beci fa. Baba hoódde mammar bútore maye ki faibo beci? Hók hone beci faibo ze? Maye. Baf hoódde maar bútore, sahabi uggúa fusár lodde, ya Rosulallah, añáttu hók baba beci faibo náki mamma beci faibo? Rosule hoódde, tor maye beci faibo. Ma hoódde íba maiyafua né morotfua? Maiyafua no né? Sahabi íba fusár lodde, ya Rosulallah, baba ebbe nái náki? ثم من يا رسول الله, yar baade hon? Allar nobi formadde, أمك. Tor maye faibo de, hobar hoiye maar hotá. Íba hoódde, ya Rosulallah, baba ebbe no faibo náki? Baba añáre lekáfora goráiye, biyá cádi goráiye, baba añáre foron hóros diye, fokot hóros diye, baba nái náki? ثم من, yar baade hon? Allar nobi formadde, أمك. Yíaye hoódde tor ma. Maar hotá hobar hoiyé ze. Tinbar hoiyé, sahabi íba hoódde, ya Rosulallah, baba toré nammuk andár gorí félaibo, baba ebbe no faibo náki? Allar nobi fusár lodde, ثم من, ó Rosul, yar baade hon? Allar nobi formadde, أبوك. Nombor 4 or mazé zaiyóre bafe siriyal faiyé de. Yar age 1, 2, 3 foijjonto siriyal har? Ma hoódde íba maiya né morot? Tóile mar muhútaram buzurgú dustó, biyar age babar darar uore, biyar fore cámir uore, bura ói giyé dé óile fuaindor goddonar uore. Ó maiyafuaindor jomaat ól, morotfuaindor zodi uggúa eilla daitto borai dito, añára morotfuain zibonot górottu baáir no óitam. Eén zodi hoiyé niya, uggúa morotfuattú, maiyafuattú morotfuaré fala foribó. Eén zodi hoitó, añára honó morotfuain górottu baáir óitam né? No óitam. Aijja ó maa boinain ól, onoráre etúa morotfua zimma donor baade, onoráttu nelonor honó maáni asé né baázi? Etollá Allah maiyafuaindóre górot táito hoiyé de yián rahám goijjé dé né, náki zulúm goijjé dé? Yá hoóde nari furúc soman odíkar, eén hoiyóre odíkar tuaite nelódde boinan, odíkar tuai jahannamot zabi dé, jonnotot no zabi, asól sombottíttu maárum ói zabi goi, duniyair odíkar tuadde thík asé eri, mogor asól odíkarottú ki ói zabi goi? Maárum ói zabi goi. Etollá sair lombor or máze Rosúle formadde, "وأطاعت بعلها", cámir etaat gorá. Ek lombor fañs ottó nomás fora, dui lombor ruza raká, tin lombor or máze forda, dunú kisimor forda mani sola, sair lombor, "وأطاعت بعلها", cámir hotá mani sola. Cámir hotá mani, ere kemot sole né yá? Kiyá? Ei, iín odíkar añár asé zeçé tor nái. Yá maiyafuaindór dec, har dec bóle? Maiyafuaindór dec ói, maiyafuain diya morotfuaindóttu, morotfuaindóttu morot maiyafuaindór hotá loi sola foré. Allar Rosúle formadde, "لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد". Ruza raká bála ham né hóraf ham? Bála ham. Mogor sóiya Rosúle formadde, honó uggúa maiyafuar cámi zodi górot asé dé óile, maiyafuattú zodi nofóla ruza raáito mone hoór, nofóla nomás foitto mone hoór, Kuran telawot goitto mone hoór, cámittú onumoti luwa foribó. Hattú onumoti luwa foribó? Allar nobi formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, honó uggúa maiyafualla cámi zodi górot asé dé óile, nofóla ruza rakónnan, nofóla nomás forónnan, nofóla tosbí gorónnan onumoti nái, jaiyes nái. Zodi cámi ejazot diyé dé óile rakí faribí, cámi ejazot diyé dé óile fori faribí, cámi zodi ejazot no de, maiyafua zodi tarforeyó ruza raikké dé óile, tarforeyó zodi Kuran foijjé dé óile, tarforeyó zodi nofóla nomás foijjé dé óile, e nomás loi, e ruza loi jonnotot no zabi, e nomás edde ruza loi jahannamot zagói foribó. Tóile mar muhútaram buzurgú dustó, ruzar dhoilla ruza zodi cámir onumoti sára, cámir ejazot sára raái no faredde óile, tóile ze maiyafua cámir onumoti sára górottu ene dhong dhong baáir ói zargói, zetonot mone hoó etonot neeli zargói, íba jonnotot zaibó né jahannamot zaibó? Etollá Rosúle formadde, "ولا تأذن في بيته إلا بإذنه", honó uggúa maiyafua cámir onumoti sára ek kodom baáre maronnan jaiyes nái. Cámi ejazot dile faribí, cámi ejazot no de dé óile honó maiyafua górottu baironnan jaiyes nái. Allar Rosúle formadde, ze maiyafua cámir etaat gorí solibó, huzure hoiyé dé, "فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت", añcthuwan jonnot Allah open gorí dibó, ziyán bái mone hoó yían bái ur urai jonnotot zaigói faribó. Subhánallah. Allah Robbul Alomine añárar maa boinaindóre e dunú kisimor forda gorí, hás gorí añára za hoiyí, iín mozin soli duniyaittún zaibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.